Nun beidongmi caah kan luatnak bawi a si timi hla in thazaang la ṭi hna usih. Kum 12 chung thichuak khuaruahhar in damnak kawl in chuk le cho ah a vak. Hmanhseh hmu lo damnak pe khotu a ngeimi chaw hlawn vialte a dih. Jesuh rat thawng a thang Galilee ah mi tampi in Jesuh nu cu an zul. Ruahchannak he a puan ki tongtu cu chikkhat te ah a zawtnak a dam. Hallelujah, Bawipa cu kan damnak, nun beidongmi ca kan luatnak Bawi a si. Hallelujah, Bawipa bantuk ahohmanh an um lo. Thihnak teitu Bawipa ka lungpi. Harsatnak le buainak na ton tikah mirum zoh hlah, minung i bochan hlah. Van lei cuan law a kut ṭhawnnak hngak law Jesuh dawtnak hnangamnak in na khat lai. Hallelujah, Bawipa cu kan damnak, nun beidongmi ca kan luatnak Bawi a si. Hallelujah, Bawipa bantuk ahohmanh an um lo. Thihnak teitu Bawipa ka lungpi. Harsatnak le buainak na ton tikah mirum zoh hlah, minung i bochan hlah. Van lei cuan law a kut ṭhawnnak hngak law Jesuh dawtnak hnangamnak in na khat lai. Hallelujah, Bawipa cu kan damnak, nun beidongmi ca kan luatnak Bawi a si. Hallelujah, Bawipa bantuk ahohmanh an um lo. Thihnak teitu Bawipa ka lungpi. Thihnak teitu Bawipa ka lungpi. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian nih damte kan tonter caah min thangṭhat si ko seh. Zingka Baptist Church nan tam ngai. Nan sinah kaa pum kho bal lo e tuchun he caan ka nei ve ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Zanlei zong he kan i pum ve. Zanlei zong voikhat lawng kaa pum bal ṭhiamṭhiam ko. Ka vak e nanmah zat tawn phian si ve ko e. Kan i lawm ngai. Caan vei thum kan hmang hna i mino zong he nanmah zat nawn ṭhiamṭhiam hi kan si ve ko. A nuam ngai te. Tihin pei rak i pumh ding hi si ka ti. Kan nih hruaitu kan si caah hin leadership cauk kan hei rel tikah khin an chim ṭheomi cu biakinn nganpi member tam chin i samh lengmang nak an khan mi tlawm ten voi tampi pumh kha thlarau lei ah ṭhanchonak si an ti. Cucu zong cu kan biakinn cawkmi zong hi let ṭhan i titi hin voi tam deuh tu kan i pum ah ṭha hnga ma ti zong khi ka ruah i zeikhum siah rak i pum khomi nan cungah pumpak kan lawmhnak ka nei. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha chim ka duh. E Bible ca kan kal colh ko tuah la hna lai e. Atu he nazi pa caan kan ngei ngai ko ti 38 cu ko nazi pakhat in phung ka chim lai maw? Nazi pakhat ngai ding in rak i tim cia te u la lo cu dih deng cang hama ten serem lo nan um sual lai. Pakhat ti bak kan ngol te hna lai. Thlak cam ta lai. Bawipa, COVID lio caan a si i vawleipi he kan lungre a thei i nang na caah cun Bawipa vawlei sining vialte hi thil hmete khi a si ko. Kannih cu kan hngalh khawh lo caah kan thin a phang nain zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian na sinak kha a thar in kan hngalh ṭhan lengmang caah kan hna ngam. Na min thang ṭhan um ko seh. COVID chung zong in Bawipa nunnak na kan zuah he na kan dawtnak a si. Kanmah tuah khawhmi si lo. Bawipa zeican kan nun lai zong kan fiang hlei lo. Tuchun zongah Bawipa nangmah nih na dawtmi na fale kan sinak theimi vialte hi hmun ah nangmah biak awk kan ra. Bawipa lak siter hlah. Bawipa thawngṭha bia kan i ruah laimi zong na bia a si. Bawipa nangmah tel loin cun sullam a ngeih lo caah Bawipa kan chim lai tik zongah knowledge sawsawh hngalhnak sawsawh i chap khi si loin Bawipa tak in kan nun ah hmual a ngeih nakhnga na Thiang Thlarau in thlua kan chuahpiak law Bawipa kan nunnak ah thil biapi kan chiahmi kan i palh sual nakhnga lo le lo lak lo tein nangmah nih nung hna seh ti na kan duh ning in kan nun khawh nakhnga ding caah bawmtu ah canter ko tiah Jesuh sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun ah i ruah usula ti ka duhmi cu thil biapi kan chiah ning kha si. Zeimaw caan ah cun Bible study zong ah cun chun pumh zong he duakdak duakdak te cun kan hei chim pah tawn i tuchun zong khi i nunpi taktak dingmi thil pathum hrawng te kha van cawng ṭi hna usih law loh lak lo ding in kan bia donghter te usih law ti kha langhter ka duh. Kei he mino mino deuh kha ka mission nak bantuk mino pastor bantuk ka si caah khan mino pumh hi a thluan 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 in khin phung ka chim tawn. Cu chungah cun mino pawl nih kan tonmi Khrihfa pawl nih kan tonmi problem kha kum thong hnih le kum 19 chung kha ka chimh hna i cu chungah cun hi thil biapi chiah ning hi aa tel ve mi si ko. Cucu upa zong nih theih ṭha si ko rua ti kha ka ruah i kan theih tawnmi chungin khan kan van cawng ṭhan hna lai i Atin na ka ṭhial piak hau rua lai i receiver te kha a langhnak na chiang hama tin a um ko ti a ṭhial kho lo. All right. Ngah ṭhiam lo te. PowerPoint kan in piah piak lengmang hna dawh kan i ziak ve cang i piah lo zong kan ṭha ngai ko nain khin. Okay, ka ṭhial piak ko kun atin ngah lo. Ah, na ka ṭhial. Oh, ngah cang rua te. Maw nangmah piahmi ma si keimah piahmi ha? Van ka ṭhial piak dih ko tuah lo. Alright. Kha mah khan kal selaw thil biapi kan chiah dingmi thil pawl kha. Nifatin te kan nunnak ah hin zeidah ka tuah lai timi thil nih khan a kan hngah cia dih i kan thawh hlan hrimhrim in khan thaizing ah cucu ka tuah lai timi khi a khat cia. Mah chapchap ah Tinhmi ngei lem lo a nungmi pawl caah cun rian ka ṭuan lai ka ṭin lai ti pin ah khin a ummi paoh khi kan tuah hrihhrok ko. Ma cu ngakchia lo chia lawng an si lo faw. Kanmah upa papi zong hi kan si ve cu a chuak ning paoh khin kan nung sawsawh ko e tawn in. Cu tikah kan nunnak ah khin kan hong thawh sin ah khin inn rian hi a dong bal lo. Kan nih hna ke inn kan van ngei i Pathian thluachuah a si ko nain me he ngeih lo hi ṭha deuh ko lo hlah maw apartment kan um lio hramh tan um lo swimming pool kholh um lo mah cu inn hmai phau wash um lo ma cun inn chung te hna thianh kha um lem lo aircon a rawh zongah fung chawnh lawng seh tu cu mah nih ser hau i inn rian hi dong lo kan hngak mi si. Cu chapchap ah Khrihfa kan si caah biakinn rian hi a cat bal hoi lo. E, nanmah atu kan bu zong he he siabik te pawl he building pawl he zarhtani an i menh chun te khi hram an rak tan ne nanmah cio zong nanmah le nan i telnak cio ah khan biakinn rian kha a kan hngah peng hoi. E, cun a pathumnak cu pawcawmnak rian hi a bawh bak in a kan bawh. E, kan fale pawl cu sianginn rian nih a bawh bawh an homework hi tuah cawk si lo. Nan fale khi nan hmuh ko hna lai. Cheukhat cu an bek an bek i an i beimi cauk khi a rit taktak khi mu an tlukpi dengmang khi mi khi vialte khi an rel dih peng homework an tuah peng a fawi te lo e. Cun mah lio ah cun chungkhar le hawikom he i ton caan tete kha serchom khi a hau ve hoi. Cu tikah ka bia ka nolh si ahcun kan thawh hlan hrimhrim in khan tuah dingmi thil nih khin a kan uk cia. A kun kan uk cia tikah zeidah a chuak kho ti si ahcun kan nunnak ah thil biapi chiah kha zei hi dah biapi deuh timi chiah kha i palh a fawi te cang. Atin van ka ṭhial piak law biapi ah chiah dingmi kha palh a fawi te. Cu tikah a caan tam ahcun kan rian tam tuk tikah khin biapi zong kha zei hi dah biapi deuh ti tuak lem lo khan kan nung sawsawh ko. Kan tho e zikhe tetta kan hei zoh e ei ding um kan hei ei cun rian ṭuan phuk kan hei tin kan hei rawl kan hei ei kan hei kal ko. Mah tikah cun zanlei kan rak ṭin i timhcia kan neih lo si ahcun zeidah ka tuah hnga ti kan hei khua kan hei cuan luklak e ai ka ba deuh si le i din ko si kan hei ti si lo le thil dangdang pakhat khat ṭuan awk si le kan hei ṭuan ko. Mah tikah ni nifatin te suimilam 24 kan nunnak khi Pathian nih a sermi kan si caah amah nih nung hna seh ti a kan duhmi ning in khin nung ding kan rak si na khan khakha ruat lem lo pin khan daithlang piin kum khat nikhat hnu nikhat nazi pakhat hnu pakhat nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat he liam in kan nunnak he thlan mual ah liam a fawi te ko. Cucaah cun a biapi ngaimi cu atin van ka ṭhial piak law a biapi ngaimi cu kan nunnak caan kan hman ning hi kanmah nih a ṭha rua tiah kan ruah ning in si loin Pathian nih hmang hna seh ti a kan duh ning in kan nun hi kan zoh hau. A ruang cu kan nun hi kanmah ta si lo Pathian ta si. Cucaah cun Pathian nih hin zeitindah hmang hna seh ti a kan duh ti kha ruat bu tein nifatin te he aa sunglawi taktak in kan rak hman ding khi si. E nanmah zong upa lawng te nan si. Nan nan nunnak hin nan fil bal hnga maw ka thei lo maw? Keimah zong hi atu kum 40 kan han phak te ka ruahmi cu Lian Dodal he nizan kha kan i chawn i ka duami hi hi Pathian rian kan ṭuan ning le kan umtu he tuaktan kan hau. Kum 20 lawng kan ṭuan cang lai a ka ti. Kum 60 tiang kha i ṭuan sila kum 20 hrawng lawng khi rian ṭuan ding kan si cang. Mah tik ka ruah ṭhanmi cu are Pathian rian kan ṭuan ding zong he kan minung sinak ah kan i lunghmuih lo pin pei kan chan dih ko lai ti khi ka ruat i. Cun nih a langhtermi cu ka ṭhumi hna nanmah cio zong he zoh ulaw zei rian nan ṭuan zong ah Pathian sunparnak ca nung ding kan si caah khin khi na nun cianak vialte khi tuak law ah naa lunghmuih maw timi kha a biapi ngaingai. Cu tikah atu kan nunnak ah hin a tangmi han biapi ngaimi cu kanmah nih a biapi ruat te kan ruahmi kha biapi ah chia cawl lengmang si loin Pathian nih ka fanu ka fapa na nunnak caan hi dawkaw a biapi hi tiah a timi hi kan nunnak a tangmi chungah hin Bible nih tining tein hmuh thiam i cutin nun cu zumtu kan caah a rak biapi tuk. Kan van ṭhial lai i zumtu kan caah hin Pathian nih a duhmi zeidah si timi kha van kan lanhpiak colh ko law atin caan caan rauh deuh lai. Pakhatnak ah kan nunnak ah hin Bible nih a kan cahmi cu kan theih zungzalmi si caah thuk pin ka chim ti lai lo a point tu in ka chim lai. Pakhatnak ah Bible nih a kan duh tukmi cu zumtu kan nunnak ah a duh tukmi cu number one cu na sining dihlak in Pathian dawt ti hi si ko. Sining dihlak te cu a dih bak. Zeihmanh khi aa cawh lo i sining dihlak in dawh ti kha si ko. Har ngaingai mi khi lo e. Kannih hi Pathian dawt kong te hna kan ruah tik khan zumtu pawl nih hin thlarau in Pathian pehtlaihnak kan der tik hin ṭuanvo bantuk ah kan ruah. Tahchunhnak ah na company hi ṭha tein thianh lengmang hei ti phun khi a poi taktak si ka huam na lo in thianh ding si timi maw ṭuanvo. Pathian dawt kan timi hi Pathian a sining taktak hi a pemh i lei le van vialte sertu Pathian, amah lawnglawng biak awk tlak Pathian, amah lawnglawng a kan ser i kan thawknak a thei i vawleicung kan caan vialte zong thei i kan thih lai zong thei i vancung khua a kan phakpitu zong amah a si i kanmah tein kan khan khawh lomi van inn zong a kan remhpiaktu Pathian a si i vawlei zong ah nifatin te kan humhaktu Pathian a sinak khi a thlarau taktak in a pemhmi nun nih cun Pathian va dawt kha aa lawmhpimi thil ah a cang. Cu tikah zei ruangah dah Pathian dawt hi kan caah thil har bantukin a can tawn kan ti si ahcun ṭuanvo bantukin kan ruah tawn kan ti si ahcun Pathian le kanmah kha chungril taktak kan rak i theih tawn lo caah khin a si ko. Cucaah cu a biapi ngaimi cu Pathian nih kan nunnak ah biapi tukmi, biapi tuk ah chiahmi cu Pathian kha na thinlung dihlak in daw law ti hi a si ko. Pathian kha na thinlung dihlak in daw. A herh cang a ti si ahcun Pathian nih an auh si si ahcun tho law kal ko. An fial si cun thil dang vialte kha kal tak law ṭuan ko. Tahchunhnak ah tahchunhnak illustration kan chim tawnmi kha kan coka mei a kang i kan fanu kan fapa mei nih a kangh cuahmah hna ti kan theih si si ahcun ahohmanh ee sisen lakphak ti kan ding bal lai lo. Cucaah kan fa kan dawtnak ruang khan rian phuah zong kan ṭih lai lo. Rian phuah zong kan ṭih lai lo. Pakhat hmanh khi zei thil hmanh kan ruat chap lai lo. Mei nih a kangh cuahmah mi kan fa umnak hmun kha kan zuang lai kan chanh ko lai. Cucaah kan fa kan dawt tuk caah khan si. Cucaah Pathian hi daw taktak u si law, daw taktak u si law, nihin ni i Pathian he a kan ṭhentu Pathian nakin biapi i kan chiah deuhmi vialte hi an lo lai i an biapi lo tinak cu si lo fawh. Hi nak khan Pathian kha a biapit deuh si ahcun Pathian dawt hi kan nun ah khan teitu a rak si ko hnga. Kan zumtu kan nun hi zeitak dah zeitik caan ah dah zeica dah a der tawn i Pathian hi zeiruang kan dawt khawh tawn lo ti he kanmah pastor lila dirhmun keimah pastor lila dirhmun zong in hin challenge ngaingai si i check peng dingmi thil khi rak si. Pathian nang ka nupi ka daw deuh sual dara Pathian nang ka fa ka daw deuh sual dara Pathian nang ka rian ka daw deuh sual dara ruah peng ding khi kan si. Bible nih a kan timi cu Pathian lawnglawng kha na thinlung dihlak in daw kho. Mi tampi nih kan ruah tawnmi cu Pathian dawt cu nupi nupi le fa kaltak bak ah vah a si ti kan ruah tawn si lem lo. Pathian dawt kha chungkhar hlawt si hrimhrim lo. Pathian dawt kha chungkhar hlawt si hrimhrim. Sihmanhsehlaw Laiholh nih kha hei tlinh lo ca zong a si men lai. Pathian Pathian dawt kha zeidang vialte nak amah dawt deuh kha Bawipa nih kan nun hi a duh tuk he. Cacun kan hnu le zong ka chim kanmah bu ma si ko ka si cu ka thei te lo ka ka vah tam ko mino ma si cu ka thei te lo kan hnu le zong ka chim mi cu Pathian hi kan nunnak hin thil dang he paihter ding si lo. Kan rian he zong paihter ding si lo, kan fale he zong paihter ding si lo, kan nupi he zong paihter ding si lo, kan va he zong paihter ding si lo. A teitu paoh kha kan nun a zulh ding khi si lo. Pathian lawnglawng kha kan dawt ding, Pathian kha number one ah kan chiah ding khi si ko. Zeicaah kan nupi zong amah kut ah um, kan fa zong amah kut ah um, kan innchungkhar zong amah kut ah um, nangmah nunnak zong amah kut ah um, na na thoknak zong amah si, na dongh lainak zong amah si. Cucaah cun cu Pathian cu nangmah nih na nupi ṭha tuk in ka ṭhek ka dawt na timi nak ṭha deuh a daw khotu hi kan Pa Pathian si. Cucaah cun cu Pathian dawt cu Bible nih na caan a biapi bik ko ti lengmang ka si. Cacun tuchun ah point pakhatnak lak ka duhmi cu kan caan kan hmannak ah hin kan kan sining lak dihlak in Bawipa kan dawtnak nih hin zei bantuk in dah Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan mongh ti kha lam a kan hruai maw ti kha ruah phu ngai. Pahnihnak ah Bawipa nih a kan timi ca tin ka ṭhial piak law na chaw kha vancung ah khong ti si. E, sermon phunphun kan ngai tawn e, phunphun in kan theih bal lai e. Fawi tein hi kong hi kan chim si ko cun na chaw tiah Pathian nih a ti tikah hin tangka khi a si hrimhrim lo. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tu kha a si. Chawva, no? Na nunnak zong hi Bawipa ta si ko lo me. Cucaah cun a tawinak kan chim si cun na nunnak hi na ngeihmi hi na nunnak ah na thiammi hi na caan vialte hi vawlei na pum ca na pum herh ah hmang dih loin van van zungzal na thlarau ca herh tu ah hmang deuh ti kha si ko cu thawinak in cun si ko lo maw? Kan pum cu hlan zong ka chim bal cang kha, kan theih zungzal mi thawngṭha zong si, keimah chimmi theng zong si lo, Bible chimmi simi cu na, na, na nunnak cu pum le thlarau in a nungmi si. Vawlei ah a dong zau laimi kum 60 lawng a hmun laimi cu na pum si. Cucaah cun zungzal a hmun laimi na thlarau kong tu kha biapi ah chia deuh ti kha Bible cawnpiaknak si. Ca cu hi zong nih a kan timi cu zei, zei nan tuah zongah, khua nan ruah tik zongah nan pum kong nakin khan van kong tu kha biapi deuh ah cheu ti kha si lengmang. Cu tikah kanmah cio zong hi kan i ralrin a haumi cu kan pum a thi dingmi kan pum kong tu nih hin kan caan vialte a chuh dih sual maw, kan khuaruah vialte a chuh dih sual maw, cun nifatin kan tlonlen dan, mi he kan i pehtlaih dan, Pathian kan biak dan hi a dong dingmi kan pum herh tu nih hin kan nunnak a uk deuh sual maw timi kha Bible nih ralrin a kan pekmi si. Bible nih a duhmi cu kan pum nih kan pum herhnak nakin na thlarau herh tu kha biapi deuh ah chia. Vawlei i a thi dingmi kum 60 lawng a nung dingmi na pum te hi zungzal na thlarau ca tu ah khan biapi deuh ah chia in hmang ti khi si. Cu tikah Bible nih a kan duhpiakmi cu thil dangdang nakin a kan pekmi phrang siseh, kan caan vialte siseh, kan thiamnak siseh, kan thil ti khawhnak siseh, kan sui ngun chawva siseh, a hmun lomi vawlei ca i hman lengmang nak nakin khan a hmun lo dingmi kan pum ca i hman lengmang nak nakin khan a hmun dingmi nan thlarau ca tu ah hin nan caan, nan fimthiamnak, nan zeizong vialte hi khong deuh u law ti kha si. Kan hnu lei ah DCBC ah phung ka chim i kan bu ah ka rak in hal balmi hna, question ka halmi hna cu nu le pa ṭha cu fale caah nu le pa ṭha kan timi cu kuatlat a tuahmi kan si. Kuatlat hi phih tuah u. Cun fale caah fale nih ka nu le ka pa caah ka duh bikmi cu kuatlat a ka tuahpiakmi si. Fale nih phih ve ding. Mah cu tikhin ruat u law Khrihfa caah zumtu caah Pathian nih zumtu kan nunnak ah Pathian nih a kan duhpiakmi i nunpi ding a kan duhpiakmi cu kuatlet a si tiah ti u sih law khi kha kuatlet chungah khan nihin ni biapi kan chiahmi thil vialte hi phih awk um lai lo. Phih awk um lai lo. Kuatlet ah kan phih dingmi cu Bible nih kan nunnak ca to a timi pawl he kan phih dingmi khi si ko. Zeicah kan nun ah hngaltu cu Pa Pathian si. Cucaah cun minung kan sinak ah khin kan feeling nih kan uk tawn i kan emotion mu khansa chet an ti. Tahchunhnak ah kan ngaihchiat cun vuk te kan ṭap mi khi emotion si. Mikhi kan feeling nih kan nunnak uk lo dingmi a biapi tuk. Tahchunhnak ah rian ka ṭuan lo ahcun rian ka ṭuan lo cun zeidah ka ei hnga timi khi emotion si cu, feeling si. E, ngaingai te ahcun rian ṭuan lo i din tinak cu si hrimhrim lo. Kan chim tawn bang Bible nih bia a kan kamh pengmi cu hi rian theng na ṭuan lo zong na nunnak Pathian ta cu aan cawm ko lai dakaw ti khi daw si cu. Cucu zumhnak in va fuh kha si. Caah cun a biapi ngaimi cu na chawva hi van ca tu ah khong deuh, vancung tu ah khong deuh a ti tikah khin kanmah nih kan hei tinhmi plan nakin Pathian nih kan ca hei duhmi zeitluk in a ngan deuh khi hmuh khawh a si. Ca kan nih biapi kan chiahmi vialte chikkhat a dong ding an si mu. Pathian nih cun hi a dongmi ca te nung hlah, zungzal nung ding na si hi. Cucaah cun na zeizong te hi na chawva hi vancung tu ah khong deuh. A ṭha tuk ka ti. Kan hngalh khawh lomi pi kha van kan hmuhsakmi khi si. US zong han zoh ulaw, an nih US pawl hi nanmah kanmah tangka kan khon bantuk tangka an khong lo cun nih cu invest an tuah. Khi vei lo te hna nan theih ko lai khi stock te hna khi an i celh cu mu, stock te hna an caw. Kan nih Lai pawl nih kan nun ning hin Mirang pawl an nung lo. Mah tikah cun hodah a rum deuh cu anmah an rum deuh cu so lo mei. Zeicaah annih nih an rak pemhmi kha sang tuk. Cu annih an business computer um i kan nih kan business cu Mackie chan nih rian va ṭuan thazaang va ṭuan ah khan dok Tyson nih thazaang ṭuan a um cu. Mah tikah Mirang pa le Lai pa business kan tuah ning hmanh hi aa dang tuk e. A rummi pawl hi an to te hmun in an rum i a sifakmi pawl hi thi ding Nikhat ah nazi 12 rian ṭuan bu in kan sifak cu. Zei ruangah? An pemhmi kan pemh lo. Cu bantukin cun Mirang pa le kanmah business kan tuah dan hmanh aa dan ahcun Pathian le ser, sertu pa le sermi nih kan nunnak kong kan ruah ning cu kan ruah khawhmi cu aa dang tuk. Cu dah kanmah kan ruah khawhmi kha kan nun uktu ah kan hman sual lo dingmi he Bawipa nih a duh tuk caah hin nun a kan cawnpiakmi cu Pathian hi na thinlung dihlak in daw law na chawva hi van ca tu in khong deuh ko. Zeicah sunglawi deuh hi ti khi si. Cun kan nih kan rian hi a va sunglawi tuk hnga mi cu oh Bible nih pei hi ti hin ti ti zumhnak taktak kha va nung kho usih law cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi nunnak taktak kha kan va khen hnga. Atu cu Bawipa nih a kan duhpiakmi kan theih ko bu ah kanmah nih kan duh ning kha cheu kha kan uk lengmang cu kan uk lengmang ṭhan kan uk lengmang ṭhan i kan luan kan luan a donghnak cu a dihlak kha kanmah nih kan va uk tawn a donghnak a sivaknak in kan caan dong. Cu kan nunnak kan sivak lawng si lo kan nunnak khi tom khat in ruat u si law ka chim lengmang bantuk i na chuah na thi van in naa thok Pathian naa thong Pathian na dong ṭhan khi Pathian in kan i thok Pathian kan dongh ṭhan mi kha kanmah tining nak nak cun Pathian tining kan nun te khan hmual a ngei deuh cu cun sullam zong a ngei deuh. Cucaah cun hi na chawva hi van ah khong te Bawipa nih kan caan a duh tuk. Caah cun na ngeih an pekmi Pathian nih an pekmi fimthiamnak le thil ti khawhnak vialte kha Bawipa sunparnak le zungzal thil kong le na thlarau kong tu ah khan hmang deuh. Thil hmete pakhat hi a hmete hrimhrim lo ti kha maw? Na tuahmi thil hmete pakhat hi a hmete hrimhrim lo ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Caan tampi ahcun thil ṭha kan tuahmi khi a hme tuk ah kan ruah tawn i a rak si lo, chim awk tampi um hnga tin dan ah bantuk khi siseh law maw? Cun zumhtlak tein kanmah rian te kha fel tein kan ṭuan ding biapi. Nai kha ca ka rel i salo e YouTube ah ka zohmi si. Pakhat nu te kha fa a pawi cu fa a pawi i anih kha fa pawi tikah cun nau a ngeih lai tiang kha rian a ṭuan. Vanchiat ah an pa he an ṭhen hoi fa pawi lio ah khan maw. Mah tikah cun amah lawng si te khan inn man pek hau, zeizong te bill pek hau te khan nau ngeih lai ni tiang bak kha rian a ṭuan he. Mah khakha palik pa pakhat nih khan a hmuh. A hmuh i mah an khua kha khuahmi te si te kan palik vialte khi a theih dih hna. A theih dih hna i mah palek pa cu a mithar si a ra i a ka zoh dan zong khi a hmaan lo, a tlaih ma a ka timh hnga, sualnak ma ka ngeih hnga ti ka phuhrung te. Mah tikah mah minu nih a pawngkam ummi pawl kha nau a ngeih dingnak kong, a va he an i ṭhennak kong, mah caah cun nau ngeih lai tiang rianṭuannak kong kha palek pa pawng i ṭhumi chungkhar nih khan ka hal ka chimh hna ti kha palek pa nih khan theih. Mah tikah cun a tawinak in cun Makha minu kha tangka lei ah struggle maw a cham a bau kha palek pa nih khan a theih tikah khan cun tip kha tampi in a pek. Dollar 100 a pek tawinak cun annih kha an ei a eimi kha fang sarih man hrawng si tip kha 100 hrawng pek tikah khan aa zumh kho lo mah minu nih khan aa zumh kho lo tikah khan tluk tangka ka herh lio zeitin dah 100 zong zong hi tip hi a ka pek hnga ti kha aa zumh kho lo tawinak in. Mah tikah aho si khal a hngal ti fawn lo. Mah kha Facebook te hna khan hei thlah. Cucun palek pa nih khan ca ṭial mi cu na nunnak in a struggle vialte ka theih dih, Pathian nih an tlangtlak kho lai, na lungre thei hlah ti bia te khi ṭial 100 ka pek. Mah kha aa lawmh tuk tikah khan Facebook ah thlah. Facebook ah thlah tikah khan hi atu cu media chan te kha a karh a karh tikah khan makha palek pa lila nih khan donation a rak tuah piak i mah minu kha a follower vialte nih khan share an tuah chin, mi an kuat chin, mi an kuat chin, mi an kuat chin. A donghnak ah cun thideng i lungfak tang aa ṭhenmi va pa zong nih khan rak hmuh ve. Mah tikah cun amah kha piangthar i fa a ngeih nin cun mah mipa cu hong phan ve. Donation an tuahmi tangka kha makha minu nunnak bak a thleng dingmi inn tiang cawk kho dingmi tangka kha an hmu. E, mah minu nih tette khan mi cu hi pa mah kha pa kha an kawl lengmang, an hmu ti lo. Mah palek pa kha palek sakhan ah khan hodah a si hnga te an va hlat tik zong mah pa nih khan chim hna hlah u te, theih a hau lo e hi thil hi ti. Atu tiang te zong an thei lo nain mah hna chungkhar kha an bo aa thleng bak. Mah tik mah minu nih a timi cu mah mi pa tuahmi hin ka lung a fiangmi cu dawtnak he receipt cung te ah Bawipa nih an umpi ko lai timi ca tlang khat le maw dollar 100 te chiahmi nih hin amah cu hosi kan thei na loin thil hme te ka tuah rua te ruah nain kan nih cu a lung a dong cangmi chungkhar kha ruahchannak le lawmhnak khatmi chungkhar ah kan ser ṭhan te. Tikah na chawva khi van ah khong deuh timi khi kan ngeihmi vialte khi mi va pe hna ti khi a si lem lo cu. Kan nun hi zei kan tuah paoh ah biapi ah kan chiah dingmi hi Pa Pathian sunparnak ca hi a si ko ti kha a si. Kan lan lai sau lai ca maw? Cun pathumnak ah cun pakhatnak Pathian dawh, pahnihnak ah na chawva kha van ah khong. Pathumnak cu Pathian pennak kha kawl hmasa ti kha si. I Pathian pennak kawl hmasa timi kha kan theih zungzal ko i atu ka chim ciami khan aa pehtlaih caah ka nolh ti lai lo i Matthai paruk 33 kha si. Na nunnak ah hin nang na thinphanmi cu thil dang kong tu han si i Pathian pennak tu na philh. Cucaah cun kei nih kaan duhpiakmi cu Pathian pennak tu hi kawl hmasa ko law thil dang vialte hi cu pek na si ko lai ti kha si. Matthai paruk 26 hoi hna cun va hmanh khi rawl lo an um bal lo dakaw. Cucaah cun zum lo in ka um hlah. Kanmah contact kan chim si ahcun Lai khuate na um lio zongah khan na lungre rak thei peng ko khah. Zei ngai pi nan rak ngei hlei lo khah. Sakalama cumpi tlangrai ca si din awk hmanh nan rak ngei lo nan nung ko. Mah cun nan pa Malaysia kal ko tlawmte mi nan hong lo deuh i Hakha nan van i ṭhial i zei mi inn nan hlang ṭhiamṭhiam ko. Zei ngai pi nan si hlei lo khah. Sinain nan nung ṭhiamṭhiam ko sakalama Malaysia nan pa nih an cah hna kha Malaysia hoi hna cu ri la lak le zei lakah sinain nan nung ṭhiamṭhiam ko dakaw. US nan phan i refugee bawmhnak te he nan nung i khoika ka kal lai ti hmanh Walmart kal hmanh na thiam lo kha. Apartment te lawng dawng na theih ko kha maw na phak ka cu apartment khoh hme innka a ong ti hmanh na rak thei lo kha. Nan na nung ṭhiamṭhiam ko ko lo mai na lung hong fim deuh inn te na cawk atu ah zei bil dah ka pek lai te na buai ṭhan. Tihin um hlah. Pathian pennak tu kawl ko. American na um tiang zongah inn ṭha pi na um tiang zong khan na ti khawhmi si lo dakaw. Van va ka cawm hna bantuk dak hei in cawm ko cu. Cucaah cun khi an cawmtu taktak hi na nunnak vialte na ngaihchiah vialte hram taktak hi keimah ka si ko dakaw ka fa. Cucaah cun thil dang vialte nakin hin Pathian pennak tu hi kawl hmasa ko. Thil dang vialte chap na si ko lai te. Cucu va si kho sehlaw nu le pa hna kan nunnak ah khin cucu lang taktak sehlaw kan fale nih hmu kho hna sehlaw cu nun cu Bawipa sunparnak a pe dingmi nun si. Cucaah cun na nikhat chung na schedule zeidah ka tuah lai ti kan schedule zei deuh dah ka tuah lai ti ruah awk hmanh hngal lo in kan ummi vialte khi Pathian mit in kan nun kan cuanh si cun biapi lomi lawng te rak si ko. A biapi deuhmi cu Pathian na thinlung dihlak an daw ko. Na chawva hi van tu ah khong Pathian pennak tu hi kawl hmasa ko ti kha si. Cucu kan nunnak ah hin biapi tuk in Pathian nih a chiahmi si. Sikun ah cu Pathian duhmi nunning cun zeitindah caan kan hman lai timi kha a tampi mi chungin herh kan theih ko nain kan tuah bal lomi kha tuah taktak dingah kan van nolh ṭhan lai van kan ṭhial piak u law pakhatnak ah Salm 53 ah timi cu zinglei ah ka aw kha na ka theihpiak nichuak ka te ah na sinah thla ka cam tawn i na ka lehnak kha ka hngah tawn. E pakhatnak ah zumtu kan nun ah hin Bawipa thinlung dihlak in a daw i vancung ah chaw a khong deuh i Pathian pennak kawl hmasa mi nun ahcun thil dang vialte an tuah hlan ah thlacamnak in Pathian he nitin caan an hmang. Nitin ti tikah rian ṭuan lo bak in chun ni tla Pathian sinah thlacam ti khi si lo fawh a si ko lo mei. Zingka thawhka te ah a aw kha Pathian sinah a zuang colh. Rian a ṭuan pah ah a aw kha Pathian sinah a zuang i rian ṭuannak hi zunput a kal pah ah Bawipa zunput ah na kalter khawh ca ka lawm ka ek ka ek khawh ca ka lawm maw pulpit cung sinan ka zun ka zun khawh ca ka lawm ti kha zungzal in thlacam zungzal u timi kha si ko cu te. Nifatin te kha Bawipa caan an hmang ṭi an ih lai zongah ah Bawipa zia mi tampi vawlei harnak lakah zan chantling le an lu aa tongh khawh ti lo lio caan ah minung tampi cu sizung ah sizung chantling cungah lawng vang in an um lio caan ah zia kan nih kan chung takha rian hawi hlei ṭha mi zong kan si lo ya kan chung tein ihkhun cungah chantling he nuam tein aircon tang na kan ihter tung Bawipa kan i lawm tuk ti kha kaan chim lo hmanh ah i hngelh hlan lo paoh kha ruah mi nun ah khan a um e. Caan tampi ahcun Pathian ṭhatnak ruat lem loin khin kan i top ko si ko lo mei ka cei deuh kan ti maw phung baba cawng chung kan lut top ko zeitik kan i hngelh zong thei hlah khi ti khin khuasa ding khi kan rak si lo cu ka dawle hna hak holh in kan chim cun lungsil khuasa kan khuasak ding kan si lo lungsil cun thei ko lo mei a hmul sau taktak mi a ril lengmang mi von tongh sual le kut phing dihlak in a kan chun mi khi Zokhol zong ka philh cang a lungsil an ti ko nan theih cio ko le ka ruah nan thei ko lo ma lungsil khuasak kan sak ding sa anih cu khoika ka kal lai ti zong thei lo a tawi te si a ril lengmang e a rilnak paoh khin a va tang lengmang e zumtu tampi he lungsil bantukin khuatuak tan lo in ril sawsawh mi kan tam tuk tawn cu ngai ngai cun zan ih lai tiang te a kan zohkhenhtu Pathian ṭhatnak ruat buin khin kan nupa furol kan ṭhu lai thla kan cam lai na ti theng lo zong ah Bawipa ihnak caan na ka pek i kaa lawm tuk ee a nomh khawh ning dam a nomh khawh ning si ko lo mei dam tluk nuam ka dole papor hmanh a kan hmai chiat cang cu so ko lo mei papor nomh lo ning papor nak in khin van van tuak hmanh aw zeitluk in dah khensa ngaih hna hoi nomh lai lo maw Mah dih cun zei si, zeitluk in dah mitcawt te hna hi nomh lai lo maw? Zeitluk in dah kutke bau te hna ai ai nomh lai lo maw? Cu tikah zoh ulaw kan dam hi zeitluk dah hi nomh maw? A nuam tuk dam hi a sunglawi tuk. E, mino sin zong ka chim ṭheo kanmah Lainu te he a mitcaw cu maw mah tette khan mi si cahan phungchim zong live zong kan hei chim lengmang ko e. Amah tette khan mi si cahan sungku te pawl nih an thei deuh lai. Ani cu tangli si ah a mitcaw cu a mitcaw voi khat sianginn ah kan i pum i ka zong kan chimh bal cang ko hna rua. Sianginn ah kan i pum i sorry siang kan kai i kan siapa nih blackboard cung i ca ṭialmi kha ka zoh i ah ka hmu set lo i ka mit maw rua te ka ruah ti cu. A siapa hmai ah kaa ṭhial kho maw ka ti. Ha ka ṭhial ko ka ti a ka ṭhial ti. Ka hei naih deuh cu a mui chinchin i. Cun siapa ka hmu hlei lo e ngan deuh na ṭial ding si rua ka ti. Ya mi hmuh lo cu ti. Tlawmpal cu a mui ko ti. A mui ko i siathawng ma cu cu kei cu Pathian sermi thil aa dawhmi Pathian sermi thil dawh vialte a donghnak khua ka hmuh hi sianginn kan kai lio tangli kan kai lio kan classroom chung te a si ti cu. Na mit hna ka mit hna hei tuak lo chimchia hru lo va mui seh law hei tuak hmanh maw. Nihin ni kan duh tukmi kan i lawmhpi mi vialte hi tuah kho ti lo khan do innchung kan hei ṭhut ko hnga cu. Vawlei hi a mui dup hnga. Pathian sunparnak zong kan i pe kho hnga lo. Cucaah Pathian ṭhatnak hi hei chim thiam u selaw Bible bia hman ko ee kan chim cawk lai lo so lo mei. Ṭhatnak cu pakhat hnu pakhat in ca an ṭial u selaw. Mino pawl hi Bible study kan tuah khin upa deuh pawl lungfim deuh hi cu Psalm Bible hna khi a ngan pakhat caang khat lawng hna khi khami hi caang ne chimmi nan nun chungah Pathian thluachuah rel tuah u timi si cun rel chun tuah rel cawk lo do su kan rel taktak cun si ko lo mei hei kal thluahmah cu aval in thluahmah ve ko eh rel rel cawk lo cucaah cun Pathian Pathian a daw taktak i a chawva kha vancung ah khong i Pathian pennak kha a kawl ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si kaw cu nun cu a hmasa bik ah aa thawkmi cu nifatin te he thlacamnak in Pathian he caan a hmangṭi pengmi nun kha a si. Cucu nun cu zumtu kan nun ah hin Pathian nih duh tuk lawng si loin kan ca a ṭha bikmi vitamin si. Cucaah cun nanmah le kanmah zong hi Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim in zing chun zan nitin hi Pathian he caan hmangṭi ding kan si ti kha kan nunnak ah lak u selaw. Pahnihnak ah van kan next pek lo atin pahnihnak ah Joshua ngan pakhat pariat chungin kan hmuh khawhmi cu nitin Bible rel law na lung chungah i cinken ti hi si. Bible rel hi zumtu kan caah har ngai ti har ngai ngai mi si kaw pastor ca hmanh har ngai ngai phungchim kan i timhnak hin Bible rel caan kan nei lo. Bible rel hi har ngai ngai sinain kan nunnak nih herh bikmi tirawl cu Bible si. Bible si. Mirang nih intentionally an ti tim ciammam tein tenh hrimhrim i rel dingmi Bible rak si. E zeitiang dah khai ruah tawn ti si cun Lai ca rel kho lomi kan si hmanh ah Lai ca rel bak cawn i rel a phumi Bible rak si. Atu mission kan ṭuan tikah ngaihchia ngai a simi cu Pathian thawngṭha kan chim hna i an piangthar. An pianthar tikah annih anmah holh in Baibal um lo. Mah tikah cun kan piahtana bik cu ah sayapa nan kan chimhmi Baibal Pathian kong hi theih kan duh ve ee zeitin dah thuk deuh in kan theih khawh lai an ti cu mu. Zeitin dah kanmah tein a kong kan rel khawh lai, zeitin dah thuk deuh in kan theih khawh lai. Cucu Baibal rel u ti hau cu mu. Baibal an ngei ti lo. Miphun dang holh an thiam lo, Mirang ca zong an thiam ve lo. Tahchunhnak ah Sianram khuate si ahcun anmah Yinnet tahchunhnak ah Sianram khi khuate tampi an um kanmah Laimi khi ai ruat ko lo. Annih khi a tlangtlang bak khan holh khi aa dang ve hoi. Sian Baibal zong an rel kho lo. Kawl Baibal zong an rel kho lo. Mirang Baibal zong an rel kho lo. Pathian sinah khan ṭhan an duh, ṭhannak um lo. An sivang. Nannih kannih cu Lai Baibal kan ngeihnak sau ngai cang e. Atu hoi hna cu Pathian dawtnak in a version hmanh a kan buai ve cang. A Baibal cu chim hlah u, zei version he dah ṭha deuh maw? King James maw, TEV maw, NIV maw, Gideon maw? Kan buai cang. New King James maw? Reverend Hoi Cung Tum ten New King James an kan leh piak, rawl uk nih King James a kan leh piak. Ca ho dik se ka theih lomi pa nih Gideon Bible zong a leh e. Atu kan ngeihmi Bible pi hi Mirang holh cun NIV an ti. Today English Version le NIV font in Dr. David Van Bik nih TEV rak leh i Dr. Hre Kio hon bawmh i NIV in update in hon tuahmi si kan Lai Bible. Mah ca cun nan Bible ngeihmi zong khi nan rel tik an i khah lonak khi si. Kan hi a version a kan buai ve cang. Nai zong mino cawnpiak ka timi hna cu zei Bible version dah kaa tlaih ti nak nang rel ṭha deuh. Zei Bible version i tlaih zong rel lo cun dih si ko lo ma. Cucaah cun hi Bible rel hi rel awk kan ngeih hmanh i lawmh tuk ding. Pakhatnak, pahnihnak ah rel hrimhrim ding. Caan pek i rel hrimhrim dong rel lawng si lo zeitin Joshua nih timi cu na thinlung chung i cinken peng ti kha si. Hi phungbia cauk nih hin zeiti na kaa kha chuahtak hlah seh. Na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in cu phungbia cu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Kan nunnak ah Pathian nih a kan tinhpiakmi plan kan phak khawh nakhnga ding caah hin Bible rel i thinlung chungah chiah i kan nun lam hruaitu hman kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi hman nunnak phaknak si thawn. Cu lo i kan nunnak kanmah kan ruah ning in kan kal Bible rel lo pi in kan fimnak kan kan hruai si ahcun kanmah kan tinhmi kan phan cu Pathian tinhmi kan phan lo. Cucaah kan nunnak caah Pathian nih tinhmi taktak va khennak ding caah hin a bia rel i i thinlung in i cinken i lam i hruai khi Bible nih a kan duhpiakmi si. Cacun Pathian a daw i a suingun a chawva a nunnak van ah a khong i Pathian pennak kawl hmasami nun ahcun Pathian he nitin te thlacamnak an i pehtlaih lawng si loin Pathian nih a tinhpiakmi nunnak phak khawhnak hnga Bible a rel peng i Bible aa cinken i a nun lam hruaitu a hmangmi kha si. Tu Khrihfabu hmailei kong ah hin kan zapi te kan lungre thei. Nu le pa nan lungre theih mi nak nak hin pastor te kan lungre thei deuh. Zeicaah kan nih kha miphun hruaitu ah Bawipa nih a kan thim tikah Khrihfabu hruaitu ah kan thim tikah hmailei kong khi kan ruat. Cu tikah mino pawl Pathian an philh ning khi step by step in kan tuak. Zeitin in dah an philh tawn? Sikha zei lam dah ṭha bik, zeidah an tuah bal cang, an tuah balmi chung in zeidah rian a ṭuan, zeidah rian ṭuan lo, a tlingmi um lo. Sihmanhsehlaw palh bal lomi cu nu le pa Pathian biatak chung a ummi, Bible ning tein thla a cammi, Pathian biatak aa cinkenmi chungkhar, aa cinkenpi nupa hna na hong chuakmi kha anmah thiam ruangah si loin Bible cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi si caah khan kha hna chungin khan a tlau lomi fale an chuak tawn. Cucaah cun hmailei ah Lai Khrihfabu pawl kan tlau lai maw timi cu khaka hram daa but kan ti si ahcun nihin ah nu le pa nih hin chungkhar le Khrihfabu hi thlacamnak in kan hruai maw, Bible bia in kan hruai maw ti kha kan nunnak si ko. Cucaah cun BBC ca zong ah hin le nanmah pumpak ca le nanmah innchungkhar ca zong ah a biapi bikmi keimah bia si lo Pathian bia cu Bible hi nitin te rel. Na nunnak lamhruaitu si khawh nakhnga philh hlah. Ruat peng na relmi kha mei ruat peng, ruat peng, ruat peng. Cucun khuaawng na tong lai, na lam a tluang lai. Pathumnak, Kan chim lengmang mi zumtu hawi he i hawikomh i ton lengmang kha si. I Hebrew phra 25 timi cu pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hna hmanh seh law kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh ca i forh chin lengmang ko usih. E nai cawnpiaknak ah DCBC mino pawl khem an tuah cawnpiaknak ah Bible study kong kha vong cawnpiak ve hna i pakhat pa nih a ka halmi cu siathawng thlacam zong kan huam ti lo Bible rel zong kan huam ti lo zeihmanh kan huam lo tikah khin lungthawhnak zong kan ngeih lo tikah ta zeitindah kan um lai ti kanmah zong kan tong tawn cu mu. Bible nih kan cawnpiakmi cu na tha a der tuk zeihmanh na huam ti lo si ahcun nangmah nakin thlarau lei a ṭhawng deuhmi aan ṭhihruai khomi hawikom na ngeih hau. Cu tikah hika zawn na chim duhmi cu nanmah kanmah zong hi khi ngalhriang bang mah pi lawng vah hin thlarau lei ṭhawn khawh si lo. Hei caah kannih cun thlarau nungmi kan si caah hawikom kan herh. Pakhat le pakhat kan umṭi tikah thazaang kan i pe. Cucaah cun kanmah le kanmah hrimhrim hi a der cang, ka der cang ti kan i theih ahcun Bible ah thazaang kan pe khomi zumtu hawi pawl he khuasak ṭi i bia sawsawh i ruah loin Pathian bia bak rak i ruah ding hi kan nunnak a si. I kei hi ka tha a der ngai i kanmah member pawl nan kong hi ka thei lo ngaingai tiah tining lo ka palh lo. Cu tikah nan minung sinak le nan tuanbia le nan chungkhar kar kong khi si lo faw nan thlarau kong hi pumpak in kan thei kho tuk hna lo. Mah tikah Laimi lakah ka ṭhut ka dirnak ah hin ka hngar pah tawnmi Khrihfabu an um tawn. Cucu zeidah si ti si ahcun cawnpiaktu cu an hei kan leng tawn hna cu mu mi bawhbawh cun kanmah te hna kan kal zong kan Laimi cu upat an thiam i an kan leng ve tawn an ka leng ve tawn. Zan hna kan bia kan ruah tikah khin Khrihfabu tlawmte member tlawmte an si zongah ka hei har ngai tawnmi hna cu an ṭhut sinin Pathian bia bak aa al le aa ruahmi Khrihfabu he an um tawn. An um tawn ka hei ruah tawnmi cu kan BBC chungtel i kan pa le pawl an i ton tikah khin hi hna bantuk hin Pathian bia na ruah ve tawn hnga maw ti kha bia ka hal tawn. Kan nubu pawl an i ton tikah kan mino pawl an i ton tikah hin bia an i almi hi Pathian kong si tawn hnga maw maw ka ruat tawn. Cucu ziah a ṭha tukmi zei si ti Bible hrim nih khan zumtu hawi hen i tong lengmang u Pathian bia ṭi lengmang u ti kha si. Cucaah cu atu pumhnak kan hon on tik zongah khan ngaingai cun Pathian program si ko. I pumh ding kan si hi lawng hi a za lo zarhpini pumh lawng a za lo rian kan ṭuannak zongah Pathian bia he ṭhu dir ting ding kan si. Kan hnu le zong biakku pa nih a kan ti biakku pa si ko rua ka ti rian kan ṭuannak he hin tiphul kan hawipa um ve ko anih he i ton ah hin cun rian ṭuan lio zongah hin Pathian kong lawng bak kha ceih le i al si ko ti ka hei uar ngai mah kha tiphul pa kha maw aho si cu ka thei lo nain ngaingai cun kan rian ṭuannak hmun zongah Pathian bia kha kan nih caah cun kan nunnak hrampi si peng ding kha a rak si ko. Cucaah cun hika ah hin langhter ka duhmi cu zumtu hawi he ṭhutdir ṭi, thlacam ṭi, nubu nan si cun nubu ah i pumh, mino si mino ah pumh, pa hna kan si ahcun chun pumh lawng hi um kaw pa pumh zong hi kan thok ve hau. La lo cu pa pawl hi an lor tuk cang. E, pa hna zong hi i pumh ve, Pathian bia ruah ve, thlacam ve ding kan rak si. Mah nih khan thlarau ṭhawnnak kan bawmh i Bawipa kan tinhpiakmi nun kan phan tawn. Sau lai kan van lan ta lai a dang pakhat. Pathian Philippi 3 14 13 ah kan hmuhmi cu dang pakhat cu Pathian auhnak na nun ah tlinter. Pathian nih a kan auh ciomi cu vawlei ah hin lam khual bantuk na si, keimah lamkaltu na si, keimah sin ah kir ṭhan dingmi na si, vancung khua zungzal nunnak na caah kaan chiahpiak ti kha si. Filipi 3 13 14 nih timi cu ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah kaa ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Paul nih a fian tukmi cu vawlei hi ka kaltak dingmi si caah hin kei cu zungzal nunnak ah Khrih thawngin kawhmi ka sinak lei ah khan nifatin te hi ka tli ee ti cu laksawng hmuh awk cun ka tli. Cun nifatin te kan nunnak kan i ruah chih dingmi cu zungzal nunnak ah kawhmi kan si caah cu laksawng hmuh awk ah cun nifatin te hi tlimi ka si caah hnulei kir thil mer hnawh lengmang nak nakin hmailei thil cuanh i kal ding ka si ko ka nun hi zei can tang ti lo zungzal nunnak fa ka si cun kan nun tangmi hi Bawipa hi zeitindah khua kan sak ṭi khawh lai ti in nung ding kha kan si tawinak in cun Paul nih kan hnulei zong mino pum ah ka chim i Paul nih ti rihmi cu kei cu ka nun ah siseh ka thi ah siseh lungfian ong ka chim ahcun mu Bible biafang ning cu si lo ka thi ah siseh ka nun ah siseh ka duh bikmi cu a ti a ka sertu pa Pathian lawmhter hi si ko. Cucaah cun kan duh bikmi hi Bawipa lawmhter a si i Bawipa nih a kan kawhnak zungzal nunnak lei ah kawltung le tli cuahmah mi kan si philh lo tein cu laksawng cu hmuhnak cun kan tling cang ti si hrimhrim lo kan phak tikah khan kan co te dingmi laksawng si caah hi lei tu ah hin biapi deuh ah kan nun ah chia in kan tlik ding hi a si ko ti kha Pathian auhnak kha na nun ah i tlenter nak hai nunpi ko ti kha langhter ka duh. Kan van i ṭhial lai i Korin kuat khat dal hra caang 30 le caang khat ah kan theih zungzal mi point tete ka vun la ko ning law Pathian caah ka tuah ti lungput ngei zungzal u. Na ṭhut ah na dir ah na ei ah na din ah zei paoh na tuah tikah hin Pathian caah ka tuah timi lungput ngei tawn u ti kha a si. E couple Bible study khe cauk ka cawk i Joanna nu he khin i cawnpiak cu har lai te caan caan ah khin kan rel ṭi tawn i mah chungah cun catial pa nih timi cu na nupi cung i bia na chim na va cung i bia na chim na rianṭuan hawi cung i bia na chim mi vialte khi Pathian caah ka chim mi lungput he ngei law na nupi hna hro hi cu naa sum deuh ko lai cu zai te hna zong naa sum deuh ko lai te kan nunnak ah hin atu atu mino lakah paw ngaimi cu WWJD ti si ko a rak minthang ngaimi mino pawl cawnpiaknak an rak hman ngaimi si WWJD timi cu What would Jesus do? Jesuh siseh la tah zeidah tuah hnga? Zeitindah tuah hnga? Zeidah tuah hnga? Ti tahchunhnak ah an, an timi cu beer na van tlaih bak ah khin na ban ah khan WWJD timi ban khi pek hna cu beer na van i tlaih bak khan na ban khan na van zoh lai Jesuh tah seh la ding ve hnga maw ti na ruah lai i din ding seh na din lai din lo ding seh na chiah lai an ti hna cu Cu tikah Pathian ca ka tuah timi lungput kan ngeih ahcun innchungkhar pehtlaihnak seh, nu le va pehtlaihnak seh, kan nun hrimhrim hi Pathian Jesuh siseh le tah tuah ve hnga maw timi lungput he kan nun ahcun kha Thiang Thlarau ṭhawnnak hruainak thawngin khan kan nun ah siseh tiah Pathian nih a kan duhmi nun phaknak ah khan Bawipa nih a kan bawmh. Cucaah cun zumtu kan nun ah hin biapi tukmi cu zeizong thil vialte hi Pathian caah ka tuah timi lungput he tuah kha rak biapi tuk. A donghnak ah question kan van raise hna lai i sikun ah zeitindah kan tuah ko lai? Priority cu kan nunnak ah biapi cu zeitindah kan chiah ko lai? Cucaah cun na nunnak zingka na thawh sin in zan na ih tiang biapi ah kan chiah ding peng Bible cawnpiakmi cu biapi bik ah kan chiah ding cu kan nunnak in Pathian upat le Pathian lawmhter hi a si. Nihin ka nunnak hi Bawipa thawng in ka nung i Bawipa kan upatnak kha kan nunnak kan zeizong kan thinlung kan ruahnak dihlak in Bawipa kan upatnak nun nih khan a kan hruai i cu lawng si lo zei kan tuah paoh ah Bawipa a lawmhmi nun kan nei maw ti ruat peng bu in kan nunnak i kan hmuitinh ngan bik biapi bik ah kan chiah dingmi cu fale sianginn thlah zong si rih lo kan nunnak in nihin chun ni tla hi Pathian upatnak pek i Pathian a lawmhtermi nun ngeih kha a si. Pahnihnak ah Pathian ca lawng ah nung ding ka si ti kha cu kan fian tikah khan biapi bik ah kan chiahmi hi a hong hmaan tawn. Cu lo i Pathian ca ka nung ti kan theih lo si cun biapi kan chiahmi kha kanmah nih biapi kan chiahmi pawl kha uk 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 i Pathian a lawmhter ti lo, kan nun nih Pathian a lawmhter ti lo, kan nun nih Pathian a upat ti lo. Cucaah cun Pathian upat ding le Pathian lawmhter ding kha nifatin te kan nunnak ah kan hmuitinh si dingmi a si. Cucaah cun pial lo tein Pathian tinhmi nun ngeihnak lam hi kha Pathian upat le lawmhter nun duh kha a si. Cucaah cun nitin caan na hmannak zoh ah hin Pathian he lungthin tak tein pehtlaihnak caah caan na laknak hi a lang hnga maw ti hi kan i hal zungzal dingmi si. Ka zong hin caan kan piah bal cang hna i zing paruk in zan 11 tiang na nunnak khi tuak law Pathian a lawmhtermi nun, Pathian upatmi na sinak nun kha na schedule zoh tikah khin thinlung tak tein Bawipa he pehtlaihnak ding caah caan na sermi khi a lang hnga maw? Zumtu nu le pa hna tu chun cu nu le pa kan tam deuh i maw? Mino zong kan si bochan deuhmi lawngte kan si. Kan nun ah hin Pathian hi kan upat taktak, kan ṭihzah taktak i intentionally maw tim ciammam tein Pa Pathian he caan pek in pehtlaihnak kan sernak caan hi kan schedule ah hin zing paruk in zan 11 kar hin zumtu nunnak a um hrim hrim ding a si. Loh theih lo um bak ding mi kha a si. Caan tampi a zumtu tampi kan nunnak cu nihin ni tiang hi a um lo kho men. Cucaah cun upa kan si caah fak deuh in chim ko ning law nihin thok tal in hin cun um hrimhrim seh ti kha request tuah kan duh hna. Hihi Bible fial mi a si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun Pathian nih aan halmi caan vialte kha Bawipa nih amah he pehtlai ding aan duhmi, amah ca nung ding aan duhmi, amah he caan hmanṭi a duhnak siseh ti an duhmi nun na pemh khawhnak hnga ding caah Bible in lam hmuhsaknak an tuahmi vialte a caan hmang ding in an duhmi caan vialte kha thil dang hna nih an chut ziar kho maw ti kha kei he keimah he self control ka nei lo ngai ve. Ca ka van rel cu mu, kan nih cu pastor cu ca kan rel zungzal cu. Ca ka van rel le tlawmpal ka van huam ti lo khin ka van tho e. Joanna kha ka van tuai, ka fanu kha mu. Tlawmpal cun ka tuai, ka tuai, ka tuai e, nazi pahnih pathum kha caan di e. Donghnak ah Joanna nu nih a ka sik cu. Nangmah hrim he dakaw, nangmah le nangmah he naa tei lo cu. Ca ka rel na van ot tlap hnih hmanh na rel lo. Anih khi men lo Joanna nu ka nih cu ca ka rel cang seh ti ahcun a fanu khi aa puak pah lai e, rawl chumh pah lai e, computer khan ca khi chiah lai e, ca tuah pah khawh. Van ka tei ngaingai. Chim duhmi cu a biapi mi Bawipa khuasak ṭi hi zeihmanh nih khi a chuh lo dingmi khi si ko. E, kan nunnak ah khan zeihmanh nih a chuh dingmi, chuh lo dingmi si. Nangmah na nunnak zongah thil dang nih chuh ve sual ra. Cun na nunnak ah Bawipa duh ning in Bawipa nih a kan duh ning kan nun khawh nakhnga, cun Bawipa nih hiti hin a nunnak hi biapi deuh ah chia seh timi kha kan nunnak kan chiah khawh taktak nakhnga nihin ah hin zeitindah naa remh ve lai maw? Nihin ah hin a biapi mi na chiah dan kha zing pahra in zan 11 tiang na nunnak i thil biapi na chiah dan kha nangmah nih na duh ning in na chiahmi vialte kha Pathian duhning na chiah khawh nakhnga zeitindah na remh khawh lai ti kha tuchun ah hin kan question siseh law cucu donghnak rang tein ka van donghter lai i cu Bawipa nih a kan duhning thil biapi hi kan chiah khawh nakhnga ding ca hin a kan ral ngan bik he lohlak a si. I mino ka cawnpiak tawn hna i lohlak ṭhat lonak kong kha ka ruah tawn i hi mino nun lawng um ṭung lo, upa nun ah pei rak zual deuh. Kan mino tu pei an busy deuh hi ti ka ruah caan tam ko. Cun upa zong he kan lolak deuh tawn i khakha kan van i ralrin deuh ngaingai kha a hau. Bible nih hin lolak hi a duh hrimhrim lo i rang tein kan van zoh hmanh lai maw? Phungthluk bia pakul 30 le 30 in 40 kar ah van kan ṭhial piak u law. Phungthluk bia 24, sorry, phungthluk bia 24 30 le 34 kar ah cun mizang thupa lo ah khan kha ka tan i ruahnak a ngei lomi pa mitsur dum kha ka pal a ti. Zohhmanh, hling nih a zual dih i vawlei cu thauhu thahau nih a khuh dih. A kulhnak lunghau cu an cim dih. Cun ṭha tein cucu ka zoh i khua ka ruat i hi cawnpiaknak hi ka hmuh. Cu cawnpiaknak kaa hmuhmi cu hihi a si. Tlawm tein it ko rih ning, tlawm te i hngilh ko rih ning, tlawm tein ka kut cu i din ko rih seh. Ti chungah hin sifahnak cu mifir bantuk le herhbaunak cu hriam aa putmi miramhtu bangin na cungah a phan lai. E, hihi a chim duhmi taktak cu lohlak kha a si. A chikkhat te ṭhu ta ko rih ning, Bible rel cu ka huam deuh lo, a hnu ah ti lai ai thla thla cam cu ka van ba deuh, van um ta ko rih seh ti ti kan van ti tak mi te nih khin zumtu kan nunnak pi hrawh ko. Kan nunnak lo chungah hin Satan theipar tu kha a par ter i hramh tu kha an buai. Kan nunnak khan Pathian caah theipar ṭha cun kung ruang ṭha kan si dingmi kha kan lohlak mi, thlacam kan van huam lomi te, Bible rel kan van huam lomi te, zumtu hoi he pumh kan van huam lomi te pawl ruangah khan kan nunnak tu hi a bua tawn i kan tlai lo dingmi theipi tu kha kan nunnak ah khan a tlai tawn. Phungthluk bia pakul pali ah ti rihmi cu mithi thu nih cun lei thuan caan ah lei a thuang lo, rawl ṭuan caan a phak tikah a kawl i zeihmanh a hmu lo. Rawl ṭuan caan ah rawl ṭuan awk kan nei i pawcawmnak rawl kan ngeih khawh nakhnga ding ca lei thuan caan ah thuan a hau. Cun zumtu kan nunnak zong hi a herh caan ah Khrih ah nutling patling kan si khawh nakhnga ding caah thlarau rawl ei caan ah ei a hau. Khakha thlarau rawl kan hnu lei zarh i tu zarh tiang rin kha nga lo nifatin te pehtlai ding ei ding kha Bible nih kan duh piak mi si. Thessalon kuat hnih dal thum cang hra ah nan sin ka um lio ah nan sin kan um lio ah kan in chimh mi hna cu ahohmanh rian ṭuan a duh lomi cu ei awk zeihmanh pe hna hlah u ti lohlak kha Bible nih duh hrimhrim lo tinak kha kan duhmi si. Rian kong zong kan ngeih dingmi lungput kha phungthluk bia paruk paruk pakua kan cawnpiak i maw mizang thupa hngerhte sinah khan va kal tu an umtu an umtu zia khi ruat hna law fimnak i lak tuah. Bawi le upa le uktu zeihmanh an ngei lo nain ṭhal caan ah an rawl kha an timh hna i rawl ṭuan caan i an i cawmnak ding kha an pumh an khomh hna. Mawzang thupa zei can dah na ih ko lai, zeitik ah dah na ihnak in na thawh lai? Thlarau lei mit in zoh usih law, zaangthu hna thlacam caan ah nan cam lo, Bible rel caan ah nan rel lo, hawikom he i pumhṭi caan ah nan i pum lo, na thlarau nih herhmi thil, na ṭhawnnak ding caan herhmi vialte tuah ding ah hin tuah lo pin it ko ri, zeitik dah na thawh lai ti khi a si. Cucaah cun Bible nih hin kan nunnak in hmual ngei tein kan nun khawh nakhnga lo lak lo tein thlarau lei in khan chim ning law thlarau lei kong hrimhrim ah hin thawh caan ah thawh i ṭuan caan ah ṭuan i ei caan ah ei ding kha si. Minung tampi cu kan thlarau ṭhawnnak ding ca kan herhmi ti le rawl le exercise vialte kha duah huam lo pi khin lungdong in kan um tawn i hawi cu an ṭhawng, kei cu ka ṭhawng lo kan ti tawn i kha kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah khan a herhmi kha kan rak tuah hau. Phungthluk bia hleili 23 ah timi cu rianṭuan harnak nih hin ṭhathnemnak a chuahpi i kaa chim men lawng nih cun sifahnak lawng a chuahpi ko ee a ti. Rianṭuan harnak thlarau lei zong hi exercise tampi kan hau ve. Tahchunhnak ah nolh ṭhan ko ning law chungkhar tein inn le lo zuar i hngalh lomi ram i mission kal cu fawi bak lo cu zumtu sinak ah hin maw a kalmi zong nih khan an celh cio lo, a fawi te zong hohmanh an kal lo. Zeicahdah an pawh khawh kan ti si ahcun, a har khi zeicahdah an theih khawh bu in an kal khawh kan ti si ahcun, khi kal khawhnak power ngei ding tiang ka dok thlarau lei rawl an rak ei cang cu, an rak ei cang, an celh ca an kal lo, an chung a um cangmi ṭhawnnak nih a phakpi mi hna si. Kha nun kha zumtu nih kan tlin dingmi a rak biapi tuk, a kan duhpiakmi a si fawn. Cucaah cun kaa chim men si loin harnak rianṭuan har tein thlarau lei zongah hin caan pek ṭhannak ah hin timhlamh hna hi rak hau ve chungkhar ca zongah maw. Cun sau lai caah Hebrew paruk pahra 12 zong kha zoh law, Pathian cu midung lo a si lo, Pathian cu miding lo a si lo. Rian nan ṭuanmi le nan Khrihfa hawi nan rak bawmh tawn hna i atu zong ah nan bawmh ko rih hna thawngin nan langhtermi amah nan dawtnak kha a philh lo. Nan i ruahchanmi cu tlinnak hnga bawmh duhnak lungthin nan ngeih tawnmi kha a dongh tiang in ngei ko, ngei cio ko u ti kan in duh hna. Mithathu si awk kha kan in duh hna lo. Sihmanhsehlaw an zumhnak le an lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna, a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna. Zumtu pawl kan lo lak ding si lo, nu le pa hna. Khrihfabu rian zong ah si ah, chungkhar kilvennak zong ah si ah, thlarau lei si ah, pumsa lei si ah, nu le pa hi nihin zumtu nu le pa hi lo lak lo bak in kan pum nih herhmi kong ah siseh, kan thlarau nih herhmi kong ah siseh, a cawlcang hrimhrim ding kan si. Kan van ṭhial lai si kon ah zei zeidah kan tuah khawh maw, zeidah kan tuah khawh, zeidah kan tuah khawh mi um lohlak cu kan ṭuanvo kha ṭuanvo la duh loin a la duh lomi mah zawn lawng aa ruatmi nun in a chuakmi a si. Thlarau lei kong zongah Pathian sunparnak pek tim loin mah pumsa diriamhnak men tiang lawng kan ruah caah lolak piin kan um tawn khi a si. Mah le mah hmanh daw lo lak in lohlaknak nih a kan tuah. Kan lohlak, kan lohlak, kan lohlak tikah cun kan thlarau kong siseh, kan pumsa kong siseh, kan i daw ti lo. Khi mi sawsawhpi ah khan a kan canter. Dai tein i dinh peng i kanmah duhnak bak kha nikhat ah nazi 24 chung, zarhkhat ah ni sarih chung tuah ding in Khrihfa hi ser kan si lo. Nikhat ah nazi 24, zarhkhat ah ni sarih chung Bawipa sunparnak caah nung ding tu in ser kan si. Sinain kan nunnak sullam ngei tein nung ding le kan tuahmi vialte in Pathian sunparnak pemi nunzia ngei ding in ser kan si timi kha langhter ka duh. Korin kuat khat dal hra cang 30 le cang khat a si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Timote kuat hnihnak dal hnih cang 15 a rian a zahpi lomi Pathian biatak hmaan tein mi a cawnpiaktu saya bantukin Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam law a ti. Cucaah cun tuchun kan thawngṭha a saupi in van chawn kan duhmi hna cu nulepa hna Bible hi kan nunnak ah hin biapi kan chiahmi hi kan i palh sual tawn. Pathian nih kanmah ruah ning in biapi kan chiah ding si lo kan nunnak ah hin thil biapi kan chiah tikah kan nunnak caan kan hman tikah biapi kan chiah dingmi hi Pathian nih chia hna seh ti kan duhmi si. Cucu Pathian kha na thinlung dihlak in daw ko, na chawva hi van ah khong, Pathian pennak tu kha kawl hmasa ti kha a si. Cucu kan nunnak ah hin kan ngeih khawh nakhnga ding caah khan thla nifatin te Bawipa thlacamnak caan hmang ṭimi kan nunnak ah khan Bible he aa ṭhen lo i a ruat peng i nunnak lamhruaitu ah Bible a hmang i khuaawng a tongmi nun phak ding, cun zumtu hawi he Pathian biatak i ruah lengmang ding, thathut lo ding, cun Bawipa nih a kan tinhpiakmi zungzal nunnak kawl lei ah khan kawltung lei ah khan ka tli timi lungput he kan nunnak ah khan cu lungput cu tlinter ding, cun Pathian ca zeizong vialte hi kan tuah timi lungput he nifatin hi kan nunnak hi ṭha tein nung ding kan si lo lak lo tein cu nun cu kar hlannak nih khan Bawipa nih a kan tinhpiakmi nun kha kan phan tawn. Kanmah nih kan i tinhmi si lo, Bawipa nih hi hi kheng seh, keimah a ka ser tik cun thawng ci na nunnak in hin hi ti hin vawlei ah hin nung seh law sunparnak pe bu tein hmual ngei tein ka sin a kir ṭhan seh ti Bawipa nih a ka duhmi kha keimah ruah ning ka nun sin zeitik hmanh ka kheng lai lo. Kha Bawipa nih a kan tinh ning kan nun tikah khan kan khen tawn. Cucu a har lai sihmanhsehlaw lo lak lo tein cu nun cu kan kar kan hlan hnawh tikah kan lam a tluang i Bawipa nih a kan tinhpiakmi kha kan khen khawh ding a si caah khan nu le pa hna lo lak lo tein lungsau tein vawlei chikkhat ca zarhkhat ca nunnak ca American khuasaknak ca men lawng ruat loin zungzal nunnak kong tiang kha fakpi in khuaruat in kan hram thoknak hngal bu tein le vawlei ah hin zei can dah kan lai ti fiang bu tein le khoika dah ka kal ti fiang bu tein khan lo lak lo tein kan nun hmang u law kan caan vialte hi usa pe kan i palh sual nak hnga lo Bawipa nih hi pawl hi dok usa nan pek ding si a timi kha biapi ah priority nan chiah ding si timi kha kan chiah khawh nak hnga nihin kan thawngṭha kha Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Sile donghnak si ko ruat i okay nan rak i pum kho kan i lawm. Caan saupi chung zong thawngṭha nan kan ngaih piak ca kha kan i lawm i kannih cu zumtu ṭha kan si. Pathian nih lamkaltu ca kan herh, chungkhar cio ah ṭuanvo kan pek, Khrihfabu zongah lamkip in hruaitu hna kan si. E, kanmah le kan chiahnak ṭuanvo cio ah khan zumhtlak tein ṭhang zungzal i zuam ko hna usih law cucu kan nun hnawhchan a si ko ti kha lunglawmhnak bia chim bu in ka donghter lai i kan dir hna lai. Keimi nih thluachuah pek lo thlak cam lai mu. Thlacam ning. Bawipa kan i lawm tuk. Caan tampi ahcun kan nunnak hi chikkhat te kan nun ah a cangmi thil pawl nih khin a lauter, a lawmhter, a ngaih a chiatter, a lungre a theihter tawn. Bawipa kan nun na kan duhpiakmi hi chikkhat te kan nun ah a cang a si lo. Kan i thawknak in kan donghnak tiang tu khi hmual ngei tein nangmah duhning tein nung ding kha na kan tinhpiakmi si tawn caah Bawipa kan lungretheihnak vialte zong hi khi midin kan zoh tikah a thiang ding si khan a si thiang chung kan hmu. Pathian kha a fuh i amah huhphenhnak caah dormi hna cu Bawipa kilvennak tangah an um i an him tiah Salm 91 ah na kan cawnpiak bantukin hi hmun ah a rami vialte kannih zumtu zong hi Bawipa nangmah chung lawng kan him kha fiang tein kan hngalh. Nangmah nih kanmah nakin ṭha deuh in na kan tinhpiakmi thil um zong kha kan hngalh fawn. Kan bau tawnmi cu Bawipa, na kan tinhpiakmi kong nak nakin kanmah nih kanmah caah ṭha bikmi kan tinhmi kha biapi tuk ah kan chiah tawn caah a si. Tuchun zong na Cathiang in na kan cawnpiakmi Bawipa nangmah dawt ding le kan nunnak na kan pekmi vialte hi vancung ca tu ah khong deuh ding in le Bawipa nangmah sunparnak nangmah pennak tu kawl hmasa ding in na kan duh piakmi thawngṭha to Bawipa kan van i hrawmmi kha kan caan thluachuah ṭhan ko. Hi hmun a rami vialte hi thinlung thlarau taksa dam hna seh ti na kan duh. Sihmanhsehlaw kan dam taktak lo. Kan thinlung a rit, kan thlarau a vaivuan, kan taksa zong a dam lo. Bawipa na kan duhpiakmi nun kan phan lo. Zeicaah? Na kan duh ning in na kan duhpiakmi thil kan kawl tawn lo caah a si. Na kan duhpiak ning kan nun tawn lo caah a si. Kan lohlak tikah kan fuam tawn lo. Bawipa cucaah cun thinlung thlarau taksa a dammi zumtu kan si khawh nakhnga kan nunnak biapi kan chiahmi hi kanmah nih chiahmi si loin nangmah nih na kan chiahpiakmi biatak cungah kan dir khawh nakhnga tuchun i hmunkhat te kan i pumhnak tuchun i kan i ruahmi na Bible hi kan caah thluachuah law tuchun i hi hmun theng a rami kan nih na fale vialte caah kan ṭhawnnak siter ko. A dongh tiang te lam na kan hruai ca kan i lawm. Kan nun tangmi vialte zong kanmah ca hmang lengmang lo hen nangmah he caan hmanṭinak a hmang khomi le nangmah aan lawmhtertu nangmah upat nun ah ṭhangmi zumtu kan siter zungzal ko tiin Jesuh sin thla cam kan piakmi kan Pathian. Amen. Okay.